pele pa 16 pano tikulowa mboma ngati pa DPP izi zisikenso mene zinalili kale. Ena nkumavutsa kuti chimene DPP kuyembekezo zakhala ndi utsogoleri wabwino chokera pa 16 Seputembala ndithu dziko. Ena nkumavutsa kuti zimene zimachitika nthawi ya DPP zimene zisakuchitika pano ndi zinomonga ngati zino. Nthawi ya DPP kudali chitetezo pano ankhale kumunda chaka chino wanthu takolola chimanga chidakali chachiwisi kuthawitsa kumbava chifukwa njala yafika poyipa. Nthawi ya DPP timakolola mu August koma pano mu Epulo chimanga takolola chachiwisi chimatiolera nyumba. Izo ndi zina mwa zinthu zimene sizimachitika nthawi ya DPP. Komanso mtengo wa mbewu kapena mtengo wa zinthu zosiyanasiyana ukusintha tsiku lilonse. Ukasintha lero ukuza kuti ayi chinthu chimene mufuna kugulachi chili pa 2000 iwo unatenga 150 ndio mati nkapezelepo izake pobwerera udzafika paja pa tsiku lizake wapazoti ayi chachokaso pa 2000 yafika pa 25. Mitengo tsiku ndi tsiku ndalama yakwacha ikugwa tsiku lililonse. Zimene nthawi ya DPP kunalibe zimakhazikika timakhala pa malo amodzi munthu madziwa kuti ndikakolola ndikagulitsa ndikakwanitsa kugula fendereza koma panopo kulibe zokonzekera zinthu ngati zimenezi. Mitengo kusintha tsiku ndi tsiku. Ayi tikuthokozeni kwambiri tiyankhule nanunso kumapeto akumano umenewu imenetu akufotokozera mayi amene wakunena kuti ayi zinthu zidali bwino nthawi imeneyo koma pakatipa zinthu zakhala zachita njenje. Mwina nzanga Mese Matonga takufotokozera kuti anthu chikuchitika pano ndi chani kuti pano tutaona njinga za moto zimene zayamba kufika malo ano atikusonyeza kuti wachiwiri watsogoleri wa chipani cha DPP Alfred Gangata amene akuyembekezeka kuchitisa nsonkhano pa malo pano afika. Ndiye tikuona kuti pali chisangalalo anthu kuyimba m'manja kuvina komanso pali phokoso lochuluka kusonyeza kuti mtsogoleri wawo wafika. Zinjinga zikuchitika tsopano zikuchitika anthu kuonetsa chimwemwe kukondwerera nyimbo kuvina komanso kuonetsa kuperekapo njira kuti mtsogoleri ameneyo akhala akufika pa malo ano. Mese nthawi ina ndakuona uli mpakanda pa trading apo kucheza ndi anthu osiyanasiyana akutinji za DPP. Anthu ambiri akuoneka kuti ndiokondwa kuti amene amatsatira chipani chimenechi kuno akuoneka kuti asangalala kuti lero abwera kudzawayendera ndi kudzachititsa nsonkhano. Ndiye nkunena kwa kuti kumano lero mwina ngati ka DPP zatichulukira kuti tikuchitisanso nsonkhano wina mbali ya kulilongwe kunde kukhala ngati tagawana komabe akuyamika kuti poti ena afika pa malo ano kudzalandira agangata. Kuyang'ana kutsogolo kwako ndikuona khwimbi la wanthu kulandira makamaka wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP amenewa ndi Alfred Gangata pa malo pano. Nkhope zonse zikuoneka ndithu nkhope za nsangala kumayimba ndithu kumavina kumachita zinthu zosiyanasiyana kujowajowa kuti aye agangata takulandirani malo ano mukhale ndithu omasuka. Agangata avala zovala ndithu jampa ya blue kadimo akuweva anthu kuti zikomo kwambiri pondilandira pa malo pano. Ene akuluakulu ena achipanichi nawonso nkumapereka moni kwa Gangata mmodzi kupereka moni. Muli bwanji? Yewo kumayankha kuti ayi ine ndili bwino. Ikuoneka ndithu nkhope za nsangala akuluakulu amene akuoneka kuti anaso ndithu akuluakulu achipani cha DPP agangata pamene ndithu nkumapereka moni kwa mmodzimmodzi. Nsonkhano umenewu ndithu usanayambe. Kumbuyo kwawoko kukuoneka ndithu achitetezo inde ndithu zipona anatsogozedwa ndi njinga za moto, njinga za bikers ndi zimene ndithu zikumveka zoyena mukuziona mwina chinthuzi. Mabikers amenewa ndi amene analipa DPP wa Alfred Gangata amene ndithu afika pano. Mese Matonga, chipani cha DPP ndichofunika bwanji pa chisankho cha pa
September 16. Chipani cha DPP ndichofunika kuti tikamaka mbiri ya zipani zotsutsa mwina ndi chipani chimodzi chimene chili chachikulu mdziko muno ndi chipani chimene chingapereke ndinganene thengenenge ku chipani chimenechi cha MCP chimene chikulamula pakadali pano. So chipani cha DPP ndi chimodzi mwa zipani zimodzi zimene zili zipani zikuluzikulu zimene zili kompitira wamkulu ku boma limene likulamula pakadali pano. Chabwino apaso paliso mayi ena amene waso ndi mmodzi mwa otsatira chipani cha DPP. Dzina lija komanso udindo? Zina langa ndine Betha Kolobo, ine ndi presidential advisor on women affairs komanso ndine member wa NGC. DPP ilimba kumene tikupitako? DPP ilimba ndipo papanda chovuta chifukwa anthu atopa kuno ku Malawi zafika pa mwana wakanaphala anthu akuchita kugona ndi njala ndipo anthu mboma limene lila Malawi Congress Party adyako chiteze zimene mmoyo mwawo sizinachitikepo. Ndiye apapa DPP ili pa ground anthu akuikonda mwachisanzo wonse umene tayendera anthu amachita kusangalala anthu amachita kumva kukoma kuchita kutiimisa paboma pa Mchinji kuti ayi tiyankhuleni koma chifukwa chanena kuti ife timabwera kuno kwa mkanda ndi ulendo wautali. Vice President Honorable Alfred Gangata anangoyima pa galimoto ndikungowaweva anthu ndikumva kukoma ndikumachita kunyadira kunena kuti mwachita bwino mwabwera ife tatopa ndi chipani cha nkhazachi. Professor Zapita Mutalika pa 16 September pano akuwina ndikunena izi chifukwa chani. Chimanga chinafika mpaka na 100,000 koma nthawi ya DPP professor amene amalamulira chimanga timagula 7,000 sopo wafika pa 1,000 enima nthawi imene anali 70 anthu atopa muziona kwimbira anthu lasonkhana pano kusonyeza kuti kutopa ndi nkhanza zimene zikuchitidwa iyo muziko. Muli ndi kuyo yonse kuti pa 16 September DPP kutenga chinthu. DPP ndipo ikuwina professor Zapita Mutalika akulamula ziko lino la Malawi. Chizindikiro chachikulu mene mukuonera anthu asonkherana pano komanso konse sewonsewu 91 aliyese amangoti chala mmwamba boma ilo ndipo ine chodabwisa chimene ndachiona kwa mkanda kuno anthu malo moti azinena kuti Alfred Gangata amati adati ndikumathamanga kusonyeza kuti anthu akufuna professor Zapita Mutalika anthu akufuna adati kaya kuliyena ali ndi maganizo wa mtundu wina kumati a professor wakulira iwo koma kwa anthu awa wa professor sana kule chifukwa professor ali ndi nzeru zoyendesera ziko. Professor sakufuna atu kubwera kuziko la Malawi lino kuti azangoziunjikira chuma ayi professor ndi olemera kale professor akubwera kuti azathandize mtundu wa Malawi andi Amalawi awawa thandizo lao lili kwa professor Zapita Mutalika ndi professor yekhayo amene athandize anthu awa kwacho sammavuto kwacho sakuboma la nkhazali. Ibai mukuoneka kuti muli ndi zokamba zambiri tikambe bwino makamaka msonkhano umene ukata koma pakadali pano titsatire msonkhano umene pamene ndithu Alfred Gangata afika ndithu pamalo amenewa kuti ayankhule kwa anthu akuno kwa mkanda mboma la Mchinji. Mongofotokoza potonena kuti mkanda ku Mchinji ali ndithu pa mtunda wa makilomita pafupifupi 30 kuchokera pa boma la Mchinji timatenga ndithu zolowera kumeneku kwa mkanda. Bwana mundilole pa nthawi ino chipani chathu cha DPP kumapita kumeneko ndiye pakadali pano mene ndimafotokozera muja kuti Gangata afika pamalo pano pa nthawi ino tikuperekeni kwa amene akuyendetsa mwambowu kuti timve tonse kuti mwambo umenewu uyende motani. Ankoko Living Waters, ampingo Living Waters, Reverend Nkogo mapemphero. Tate zina la Yesu ambuye mulungu olemekezeka olenga kumwamba ndi dziko lapasi Jehova ife tili pano mbuye mulungu ngati Malawi tate palakulu pakati pathu ambuye amene mudawasankha amene mudawavomereza akuluakulu amasomphenya ambuye ali pano tate ali pano kusisa mfundo ngati Malawi mulungu ndikupemphera dzina la Yesu inu mulungu ndamene masaka mtsogoleri tata inu ndamene mapereka ali pano okasinda Malawi ambuye ali pano okasinda mkanda mbuye tate ndipemphera dzina la Yesu tate mulungu ndikupemphera mulole mbuye alankhule ndipo atenge chikho tate chikho mapereka ndinu ambuye mu dzina la Yesu
tate ripano tate kopanda ino mbuye singatha panga kanthu tipemphera m'dzina la Yesu kuti Jehova Mulungu mutenge ulamuliro malo ano tate mutsogolere malo ano tate mupereke muthandizire malo ano mu dzina la sindapemphera amen. zikomo kwambiri abusa athu chifukwa cha pemphero lanu. Pa nthawi ino ulemu upite kwa inu Abetha NGC pamodzi ndi anzanu onse amene mwabwera pano. Ulemu upite kwa inu amene mwagwirizira a district governor kuno ku Mchinji, mulandire ulemu wanu. Ulemu wa secretary athu aku region, mulandire ulemu wanu. Komanso ulemu mnyamata wathu Ernest Malola, landirani ulemu wanu. Ulemu azibusa onse amene mwafika pano. Ulemu makansala onse amene mwafika pano. Ulemu mashado MP amene mwafika pano. Osayiwala agogo ankanda pamodzi ndi mafumu onse amene mwafika pano. Ulemu wanu. Chiulemu chachikulu kwambiri chipite kwa Vice President wa dziko lino la Malawi, Alfred Gangata. Mnyamata olimba mtima kwambiri mnyamata amene. Osangomuona kuchepa thupi kuyiyayi, koma ndi akatundu amenewa. Tatati ngowayimbirani m'manja. Olemekezeka a Vice President mundilole pa nthawi ino ndadzutse agogo mkanda kuti abwere pano malonje kuti alandire msonkhano umenewu. Zikomo kwambiri. Poyambirira mwamva kuti gogo senior chief Nkanda ilankhulepo kapena makamaka kuti tilandire msonkhano wa olemekezeka umene uli pano. Izo ndizo zedi zake. Poyambirira ndipereke ulemu kwa olemekezeka wathu wakulu muli pano, Alfred Gangata ndi komiti yanu yonse ili pano. Nikuti ulemu wanu bwana. Komanso ndipereke ulemu a district governor komanso a Chibwe akonsosi chairman akuna Chibwe ulemu wanu. Tili ndi agogo akawere ati akawere ulemu wanu tithokoze polemekeza msonkhano umene kuno kwa gogo senior chief Nkanda akawere ulemu wanu padera. Tithokozeso apitala ati pitala mulipo mpano nanunso mulandire ulemu wanu. Mwachidule amene abambo olemekezeka Gangata muli nafe pano anenge mwini msonkhano umumve kuti kuno kunchemani headquarters kwa Nkanda agogo chalo Nkanda akulandirani. Kotero kuti ine zambiri zoti nkhozola nkhula malo wanu nilibe popeza msonkhano uni wanu koma mwadzionera usambaka kubafa mwaona na mtindu uli pano auzeni mawu amene anthu mwatengera. Koma chalo chinamtumonena kuti safuna msonkhano onyozana ndera lawo koma lankhulani mopasuka ndipo aliyense ali ndi ufulu wake. Lankhulani tiuzeni fundo zimene mwatitengera ndimo amenewa bwana. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Manja mwa mfumu kuti pu